Galili, san. Whaftai dad mo le avanoa. Ia I whawheloa I atu. E le avesi alava whawheloa, I whawheloa I o tatou mātua, mātua le whale. Whaftai le sunga la apostolo, martina, ia. I le soifua, whaatato te whaataitai uma I la soifua. Tarusia atamaua singa whasi. Mea, whawheloa I atu, I sunga whawhenga ngai fia, ia mwharistua, whawheloa I atu, I o tatou tua asina sina, whaatai la utu talo. Whawheloa I atu fo I se tasi la, ia le au malanga. Aleluia, mai fia, fia lavo e malanga mai ai, whawheloa I atu nei tai au, le suafo Yesu ke riso. Whawheloa I atu fo I stasi e fo ma nei tai au, o se mua nei, whaapion tatou awai, I nei konferenisi. O lo ngoa o ko meta, I piniu, na o whanau I manoisi umu I Australia. Ia, ia le atua nei tai au. Aleluia. Osana. E se manai o le fim bo le mewa. Tuina le atua o I tatou. Mea moni lava o mea le e tau mawhaifu ngalenga. Na soifua maola e tangata. Ia ola matau I le atua. Ia te ia mea ia. E maa ngai e pen whalongo mai sau noanga nei tai au. Whangale ma ai whaafitauli, wawa ai whaafitauli pe. La whaisa alimia. Ai o se mea whangali. Pe o le tele le o lota fefe. O lota wa ai whaafitauli. Ai e whalongolonga nei tau. E se mana ia. E le la vea inga pele maua mea le oli. I loka wa ai whaafitauli. A o whea maua ai. E maua I to tonu whaafitauli. Alu ese. Mai whaafitauli. Ave ese le atua mai whaafitauli. Na mawela mea man malo. Longa winga aka le kukong. Ele ave sea ita le atua. Yo amela ave ese I pawhai la ka whau. Not from storm. But in storm. Through storm. Amen. Hallelujah. Ia le ali. O tatou tusila nei tai au. Ia nā lava ua. O sila fia. Hallelujah. O mo o Peteru. O Iakopo. Hallelujah. O le tofo ina o le whatuatua. O le tofo ina o le whatuatua. O le au whatuatua. E le whatasi na tofo, e le whalua na tofo, e le whaselfulu lua na tofo. E tofo. E tofo le whalongo, tofo le mata, tofo le isu, tofo mea umolo saifua. Ina ia atoa. Aleluia. Amene. Ma e leilo fwele kaimi ma le aso. E tofo I tatou. Aleluia. Ma o tatou lava. Po wa whaafia na tofo ina oi. Po whaafia ina tofo ina au le atua. Wan mele le lo tangata. Le taime e tofo ia. Ke le lo pe whaafia na tofo au le atua. Ai ese le tau al mele o le tofo le atua ia te oi. Po le tofonga. Aleluia. Ina nei o te whaaleaunga ina le tofonga le atua I le aso ma le aso. Ina o te whaaleaunga ina. Le manuia mai le atua I le aso. Ma le aso. Amene. Ina ia tatou maua. Ma losi. Tatou te tuai taimi whaingata. Pe taimi o tofonga. Aleluia. I taimi o whawhita uli. Ma mea lo tatou savalia I le nei o langa. Ma le tofo ina fo tatou. E tofo lava kako keo a se longo kako o. Ia whakua umar tofonga tatou. Tofo ina. E oti lava. Ia ko aku waku kako malinga mea le tofonga. Aleluia. O le tala fia la. O le tofo ina le tatou whatuatua. E mai le atua.
fia lo loanga kofa uskanga pe kofa usaka le ai pa le ai wanga mbe kofa funga ele anga ye kia wo over kinga haleluya mele utafia ya ole tofu le tu e tofu ele tu ele fakanga le tu se singa kofa oi ele fakanga le tu se singa kofa wai sea awa fo ya tofu atangata okay ai ai atofo ele tua ela vea imai oi haleluya glory ole tusila ya kopo mua lua malfa lo fa mauni ai pe teru mua fitu salamu ono fa pesfulu roma lima tolwe ole pe lima ole tolwe ole lima haleluya amen na tele tu ino se tofo funga tato tele la batia mo konitos fulu fa pusumatolu olena tele tu inato auto ile tofo funga esili isemea wo auto le la batia ai saumia fo is pa atasi ma le tofo funga semea esawai ina yo auto o ono la ba o ono ya langa ka umbai ngeta ya le mbele ono sa ole le kiwa langi tinga tele mo le mbele tofu fonga amen awa fo ya le fa pe ata tofu etinga nga lo tamata etinga atole tino ma fa mo le nganga mea ya le atua le tangata haleluya yakopo mua fa mua le fa pure joy el mato autule neta yao oli itofo tofonga lale mea olo su emai oli itofo tofonga pole pure joy in suffering olo su emai ia poi kelen yonga kinga olo su emai po feke ma wai po nga olo lale mea le su emai olo su emai oli lo na winga pole alo mata utia ke lo fai kal kuspa ia ale ai mele ya ika ole ai so kaunga na le su mele lo su mai pu nga po ke le pu nga po ai wa tofo fa fia le tua alo su mai le oli haleluya pure joy na mata mai tafonga ina wa paulo lo tangata ma fai lo mai ai na plan wa yai fia afe tau sanga umavai na faatau nuina le Yesu au maya ulo wow kuma kia le plan le haleluya ile tua wo mai nei tai au ngalue le swinga fo mo le lua afe lua sumaleon haleluya sui le swinga wayai so ole sikai le o ka sikai ele sikai ngale lalo langi ko su ye ka ko amen ele ole ave la tava tuai a mai tava fo ele ole va ko se mewa ye ko ai mai se me fo por ko fai fo se si me fo ai ole tui le swinga fo wai le nga mata mai ya Yesu Kristo ole kemela le ka ko ke le lo fa peata to like white but that swinga still fo ole mele tato se va fo le peo na ye le tu si nei tai o me fo ya mai ole mai ya Yesu Kristo wa ya mai lo a mtuina lo lima au se au nai o ia haleluya o sana aya soi fu ele upo le tua o Yesu o le tu mau fo tu mau e fo ile taiao mai le amatanga e o le ngata anga ave mo oelea ave mo take it have it. It's new, still fresh, every morning, every day, every time. Le upo le atua. Hallelujah. Start fresh. That's the new changing. It's a promise. Hallelujah. Ole fola folanga le atua lana upo. Pa peon tatu nei tai au o afo oli ipua nga. Pe oli itofo tufonga. Lala na winga. Ele o tatou uma wasui. Pe le o kako uma ele oli. Le oli moni le o mana o mia nei tai au. Hallelujah. Amen.
I le suinga fo wa iai. O nisi, lai kau mai fau wa e. Pe o ke fialu e ngā mea oli, pe o ke fia mau e oli. Lai kau mai fau. I le upo le atua. Se taime tala noa ai le upo le atua. La au kei loa, ai le whaia. O nisi e fia sui, ai o iai se isi malo si anga o leko soa e sea. Aleluia. O nisi e le manga o sui, mkwa le manga o iai. O nisi wa sui, ai le o ngalue. That's power. E mawhai anga sui, au ke ngofo. Alangi o le whao le upo le atua. Ngā luenga afoi. Upu atoa mga luenga. Lela wasui, ai la ngofo. Doing nothing. Doing something. Hallelujah. Se ngalue anga timing ngalue. O le ala wa ka fa ola inga o ka sa ka ngofo pe ia manga ia fa longo le sa le lotu. Ia luatu le se me o faia. Hallelujah. Pe o mele ese le tau fo ngale. Ele sui wanga lue wa yai fo inisi wa yai sui nga fo amen. Ia o se fesili o feo nei mea o poloka ai. O isi la wa sui wanga lue wa yai sui nga fo. O feo la nei mea lo ke poloka ai. Hallelujah. Po o feo nei mea leo ke le o faia. Fai o faia. Hallelujah. O lo i elango nei nga sui nga fo lo sai fua. Hallelujah. Wa fina ngalo le ale atua. O lo i ate ole oli pe le nga su e at po feo oi pulale me le su e mai le atua ni tai au. Su e mai le la ele oli. Amen. Wa e mawale on sai, wa e mawale malosi, wa e mawale mana, wa e mawale oli mai le atua. Wa e manu malo i mea umma. Hallelujah. Yeleli. Ile nei tai au pe vava ai matou tusi, ole fai upumua ole fa. The key verse is 4. Ila uia fai tawa tu yai. But let the patient have a perfect work, that you may be perfect and entire, wanting nothing. A ia ato atoa ngal wengal on sai, na ia ato atoa ai, ma ia sao, o na le yai, ia le ai se me tasi e mtiva ai. Le ai se me tasi e mtiva ai. Pe fiengi mea leo ke le o maua. I need that. Hallelujah. Pola wa ai lo le lei, I need that. Pola fa longo, ina ia ato atoa. O le atua le mga i mea afa le mga i fasi mea, hallelujah. E manao nan tangata atoa na fai. Hallelujah. O le fa ato atoa ina tatou. Ina nei o manatu. Wala va singa fasi mea le ba yai. Hallelujah. Po wala va lea. Mea tāua lava o ko kongu whaoletanga, mea tāua o taria Yesu, mea tāua o whaonga ue o mea lofa, mea tāua ke loa pese, mea tāua ke loa whai kauma sherpas pa ia. Aleluia. Ali aingia. Esa le tāua te vava ai tu whalingali. Iai le esele. Mea tāua wai tutunu. Ai ka ke alu ai ke whelokalo. Walava lea fasi oli we loko mea si leo aka saule loko ke langonga ingal mana le tua e lava lea ka lu va yasu. Amen. E peia tau pou o na ave la tau la me pa ale avenia la tu suau. Na la tu manatu walava lea. That's it. Walava si mele ulo lima. Walava faya o tau pou. Hallelujah. Walava lea. Yai fo indiso ini manatu fa apea. Walava fa nga ina wa ala wa yai. Walava mele mangaya. La wa mangaya mele o le mele. That's enough for me. But what about Jesus? Is it enough, Jesus? Is it enough for you? Hallelujah. Glory, glory. Plana le tua tau pona la tau ave la tau la mipa. Na la tau ave le aveni sua malmalama na mea na la tau le manatu. Na la tau manatu alava lea. Ma ngai al fai ama tau pou me tau alava yal mumua la mepa. Ala to tele imana tunatu le taimi.
E sa le tau al mea lea. Aleluia. O le atua ngā whaila ngā plan e ia le taimi. A whaila la u plan. A le ai se kaimi. Ia misi la au. Ia le li. Le plan a le atua i le taimi. A oena ave la tau la me pa whaatasi ma la tua au. Na sau ni uni mai lo le taimi a le atua. Tātou te le lo le aso ma le tuaso e fio mai le ali. Aleluia. Ma ngaia. Ma ke ngofa e kei whape an mea lea. E an mea lea. Ka ke fisili ai keia. Ile nganga pa ia o le atua lo ia te oi. Fisili ai wha malama ma le mea lea ma le mea lea. Hallelujah. Amen. They keep asking the Holy Spirit, not a man, but they keep searching the scriptures daily to verify our thoughts and God's thoughts and his ways. They have the gift of knowledge and understanding. Hallelujah. Esel man na yale mawe tato me alofa le peole na tala no ne chayao. Me alofa le upole malama. Hallelujah. Fa malama ingal me au walunga au. Ya te ole nganga le atua. Hallelujah. E te malama le meolo e sa vali ai. Ele mafai kala kuka ia se mea ona ole malama. Olo ya te tato me alofa le mai le atua. Me alofa le poto mal malama ngisi ma me alofa e tele. Wata ua atu nei me alofa. Ona o ilato o ena mana natu. Ma fesili e fia ilo se mea. Ya la longa fesili le fia ilo se mea. Olo valea. Olo kale ilo se mea. Ata se mana o le poto mai le atua ala nga fesili. Le atua. Amen. Le fa malama mea lo kele ilo. Hallelujah. Keep asking. Glory. Lala winga tangata atoa. Emana umia. Elena le oli ye wa oli elena le manuia le loto ilo manuia ele le fatua manuia le loto pe asa le falo le atua haleluya ele fatua ala ngona le anganga pa ia malanga le leyo le ali ona pespesenga ele ole salamo so ole haleluya a falo nge pespesenga mal upa le atua ko salamo foi bo pa pe ha fe ma haleluya Ato e foi ia walu lava ko foi al me kasia alu ese male me o tafe le vai le mamalo le atua malango na ina le mano le atua le fala le atua aleluia e to e foi al me tuai tangata tuai mana o mia ai ato ai ato ngal wenga le on sai ata malama to foina I to fonga malona winga o le fa ato ina le o tato a tatou malama le tofafonga malona winga o le fa ato ina le tatou ona oli le kako oli le fai kofonga tatou ti oli ui tofafonga Yesu fela mal me fa hui ai ika ku nga la le umi ave esa ika le atua o tamanu malo haleluya ia pe lenta on nei tai au na tusi ato nei tusi ia Jakopo le usole ali I Yerusalema o ia foi le tasi tai o Israelu na tau potuina e Paulo fa tasi o ia Jakopo ma Ioane na oti o ia fa maturo Yerusalema o na suafo Yesu fa pena nei tusi mal nei tusi ate tatau e tau mai ai pua nga tatau uma wa lofa le ali matuina lato wole le atua pa ai o pua ngai te uiai haleluya pa pe na uiai nei apostolo mai moli mawina e failo mai te tatou le taua ma le au ngao toftofonga ma meti ngai fa uiai tatou ele tua we sauni ai haleluya amen ne tusi na tusi ma fua angale ne tusi amen fai fo yo e a wai mai ia le tua amene ia o te talitonu ia o se aso manuia po se vai aso manuia nei lau susunga haleluya wa e tu uai mea umana e mafau wina tu tongi lau pasi se fia afe ele lai kiki ngā kupe ile tau ngata le upa le tua ma le mamalu ma le pawa le upa le tua te maua te foi ma oi lau ainga haleluya
Ma le tuaila le tala fo ile ale pela to afa fo ile na na tua tonga la wa pa mai o tau tala ila to fai la ko kalpea oki o fe la ka ko pa mai lo la le pela ala va aya ku le pela la ki la fa pe o ka ala lo aku le ola la me le sipiko ava aya ku so le lai o ifia nai o ya suria pa pe la ele ola ka va le tato ai fa pe oki ai ola o aka ko oki pa mai lo le pela ke longa e ui na fa ngata ka ko vai aku ole oki lai ola o me atau mo le pelu lai o ka ko wo lai ole ola ke le fa pe nga se me fo ngale ya te tato mo me o tofta fonga popuanga manga ia va ko le ola lai ola popuanga ai fa fika ku nga popuanga ya nga popuanga ka ke oki ai le fa tua ka ko ke ui ai popuanga la ngale me lai lo tu le ola haleluya oh sana ya le glory haleluya ya nge bomba haleluya pata ota sumaleono tolu ye eto ina atu ya yova ungalwenga ona fa mawina iloa o manatuntunga pa upeiva e filifili le loto tangata lonala a yova na te fatson wina le mea uyai the opportunity o le manoe mawe tangata uma hallelujah glory fa pe filifili mose o filifili ia ngalanga ina o ia fa atasi matangata le tuele yai ai awa le yate ia le fia la sala e vave mabai e peruna sutasi walima la so fa moe le na tau sanga fo se fina ngalo e fai so swinga fo tulowa le tale no atu mo tangata fo ngali o la ve ma fau e pe sui e fa paongi e fa le po tu akelo e kakele mawale oli pa fa ngalo fa ka o akala ngoi me fa fitau au kele mo e kolo kele oso ya kele mo ma aleluya oli mawe totonu aleluya ele ngalo me fa longo ya ele ngalo me tautalai glory is pure joy Aleva aya no mele amatanga aleluya wa ele plan le atua fire motato ya silfia uma Yeremia lo simaleiva simatasi awa unei wa ulo manatu ya te auto o manatu ile manuia ai le malaya o lo fetalai mai Jehova e foi natu ya te auto le unga e yai le fa moi God declare, for I know the plans I have for you, plans for warfare and not for evil, to give you a future and hope. Hallelujah. Eselemanaya. Ole plan ale atua. O me saunia apele pangale o lokalei loa. Ela o kalei loa, o kale fai kau kuspaia. Ela foi kale fai kau kuspale simbia. Kakele usi kai mo ka falo ngole upale atua awa ele sai simbe ke le ali sai simbe a fa lo te lo ti sauma ya le tala no le upale atua amen ale plan ale atua aleluya fa longo fai loa si ta il por kalame le atua mo lo tatu soifua glory yeah. Pure joy in suffering o tofa to fonga o mea tinga wa faatanga mai ele atua mo oe a faatanga mai ele atua se mea yo kali sapaia ai sea awa foi o mea ele atua e ola e manuia aleluia ele o que se tulo e oi la ven sa wow na uma atu le nei tangata i fafua e fafa winda leo i te tonu ya te oe le aso le plan le atua ina wa o ina tata le upa le atua ia oka e sili aku le aulo e mea ngewa o pua nga matofu tofonga o ile kam ke usu le usu po e suele aulo la langi haleluya
Ia, ai ngā le sau lava ngā le apa mea lava ma le le se aulo mai. Ai atata woi le atua, e mai le atua le aulo. Aleluia. Le apa mea ke whaunga, ka lili me le apa mea kua. Te ka wai mai apa mea kua le mkuka. Aleluia. Mua o ngā luenga le on sai. O ngā luenga le on sai. Lo maua Roma sumalua iwa o lo sutasi. Ina ia tātou te tupu le whātuatua me la le mga winga luenga le on sai. Awhau ke le mga o mea ia. Ia lo ngā winga la ke avivilu lava. Ke le o tupu. I le whātuatua. Ke loa whātuatua, ke loa tautala, ke loa le uputa. Ai o ke le kupu lau ke mati. Ngā luenga ale on sai. O fua ale on sai. Aleluia. Ale ngā luele on sai ele tupu. Ale tupu ele fua mai le on sai. Ale fua mai le on sai e mativa. Ele tamau ainga. Aleluia. Ia le ali. A mativa ele ai songa malosi. Ale ai songa malosi ele atoa na ngā luenga. Ale atoa ngā luenga le on sai. Wa o le sao ngā lelei, wa mativa mea uma. Man wenga ngā lo sa, e se mā ngai alo ka whai alo ongo sai. Ai sea, alo ngā winga, e se mā ia, pia le la au. Te tole ongo sai, fui, wa tupu, wa ai atu ona lau, ona fua, wa o ngā, lo ngā winga, a le so ka ongo sai, ngā lo ka whaki ngā i tangata. Le ai se mangu wia se loko se isi ake ika. Fai mai toi ina, o so atu fai, wale se on sai. Aleluia. O le malosi, aleluia. Mativa le aiso o malosi. Le atua unga luenga. Aleluia. Le sao na lei. O mativa i mea uma. Mativa i mea uma. Aleluia. Ata tautala atu tulou. Upu ngau. E le whaola ingisea nganga. Ata pupula atu. O ka se pupula. Ngā le mawhau. Es foi tai. Mea uma aisea. Le atoa ngā luenga. Pe ala le kawhale whaalinga. Wa uloa oe le lea. Le atoa oe. Ia le sea o ngā. Amen. O le malosi lona sai. Na le malosi lona sai. E te tāwai ona o nau te maule on sai. Ti ngā te whitautala. Keep the mouth shut. Awa te tautala. Wa le tela le tautala i loa ai lota. Ia. Whapena. Saole. O ita, ta te langona tangata, te le nel tau pia, pia, e pe e sili le ata tau tala pe a whai sa awa, tu iele on sa wa sa le a pamela tunga le tua, ia alangona lo la o mari te mi le o le tinga, ia awa te toe tanoa a te tau tala, ia te mawhau le ali, pai tau la tuspa, ia, amen. Le malosi la le on side, the power of patience. Lo le Iakopo na mua le nisana no atu ele sunga fifi au. Fai upe tolu o le wha. Ina ua o tau iloa. E pe ke a wha apu upu mai ngai fai upu lea. Ina ua o tau loa o le tofo ina lo tau whatua tua. E tupu ai le on side. Knowing. Understanding. E se o le malosi la ngā le on side. Po le ale. Ni me tupu mai ni tala e whaalongo ai wafia whai atu se tala. E ka ofia I ka mele I understand the word. Po malama le upa le atua. Amen. E le whapewhenga le ngale lolo po le atua. Wa o malama I tinga. Ma le tofo ina. Hallelujah. Wow, how power is that? The patience working. Work.
le malosi, the power of patience. Ina ua tātou I loa le tofo ina o le tātou whātua e tupu e lonu sa. Ina ua o loa, po o a whainga tā mati ngai mga ole a watu ia ita ina ua o loa o lai kofo a o le tua. Pe ngā lava bako o le malosi ma whaingo ka kaufia lo te ti ngā. Ia leli. Sili a o whea sa wai lonu sai. Ia. Mai le tua, mai puapua ngā, mai toftafonga, o le tele toftafonga e tuputele ai, le on sai. E fua mai, e le mativa I se metasi. Aleluia. A whailau ke sola I toftafonga. Pe o ke sola I puapua ngā. Po ke sola I le upa le tua mal me finga le. Pe ia I toiona. Sola. Aleluia. E le la iona nga sola ai folo le. Nga folo la le, ana toe vave na luai. Ai se ana vave na luai. O nga sala mongi ai o vai ko mga vale. O ai se isio. O la mga folo la ko sala. O la o mani kai o la folo le. O la le luai ya. It's true. Amen. Papea ka fefe se le leva nga folo a ele ya. Awa po el talamonia nga anga le folo a ele ya. Ana le luai ya la ele ya. Ona ua usalamu se mangu ke leva ai mea fo. Ai fa la o te tono manava le e tamine. Oka ke ofo salamone. Hallelujah. Ya, ole taimi lava ole te salamo. Ai sea, awa o te oti ai tonga manava le anei. Hallelujah. The fire le tua. Le mea le navala awa le tua ya te oi. He is planning for you. Ai le tau nula plana le tua. Pea. O la lava o te sola. Sola lava mai whapita uli. Matofa tofonga. Hallelujah. O le pela tua wha, o le tasi le ata moni. O le ona sa I toftofonga. E manu malo I taimi ti ngā, taimi o le popole, taimi o le atu vale, taimi o le se mea, taimi o le lesfa moe. Hallelujah. Kerusiano, e le whaia tātou whai unga I la ngona o tātou tino. E le whaia tātou whai unga, ona, bo tātou wa ai ti ngā, whalonga e kinga pe, le ai. E le whaia ni tātou whai unga I ti ngā, e o mai. Hallelujah. Ai whaia ona o le wha moe wai ate oe. O le ola o ia ke riso Yesu. Hallelujah. E ui na tū la fua ina oe a wo whape o se wale ais wha moe. Ai talia le taimi wa tofo ina ai tātou ma tofo ina ia. Amen. E le whaia tātou whai unga. Hallelujah. E ui ina wa tū la fua ina I tātou. Amen. Talia le tofonga wa tu ina mai. Ma whaawi ane ai oe le atua. Aleluia. Whaawi mai ai foia oe le atua. Aleluia. Nā te sila fia ma whaafonga ina. O tātou mana tunatunga. Mau filifilinga. Mea le atua Po o whea lava tate le iloa mai I te tangata o te le iloa te fo ilau sunga. Ka awhitawi. Ala lava. Iai lava le atua ia te oe. E muli lava le atua. Vai e sau filifilinga. Se filifili. Ui whaafitauli. Ona saia I ngā maua le aula moni. Fina ngalo I le atua. Aleluia. Aleluia. Na la sau filifilinga. Amen. Aleluia. O la sau sila fia suambanga. Tato o ia lala ai mau ai. Nā tunu. Yo ofo le nā pito. Yo nei Samoa. Yo so se mea lava o tato iai. Wale se file mu. Wale ia se mea ka kuke sao ai. O ia le sao.
nei lalo langi, ma tātou le sawa i se me tasi a. Pau lava se ama noa te tala mai. Pe ana tala noa atu wangale le taimi mua mua. O lava noa wangale tau te wa ai atu ei le ola. Ai vai koe puapua ngā tia. Ai vai atu ai, e iai whaingatā, e iai tau ai whai. Amene. Kako ke le mawhainga ko aku loa crap, mai le manuia. Whapei on mea le tala noa i le pela e wha, a tu a wha. O le mea tātou te le mana nao ai, o le mea o iai ti ngā ma le oti, o iai taua, o ina o iai le atua, o iai le vi inga, le mamalu, ma le pule au au le atua. E le va ai lona lo whaatau waa, e le whaalongolongo ti ngā, e le tu ina fuan le nisi le leanga, e le va ai whaafitauli, ai va ai lava noa. Lava noa. Opportunity. Hallelujah. Ke loa ia vava ai whangane sila fia lava mea ngeo. Japanese and Chinese. Sainga malau. O mea ngeo o sainga. Hawai so se mea lalulangi ngewa. O iai mea sainga. Po le ale pomu po a whainga tā o whale pa ui lalo po a mea te tupu. E le kai ai loa sainga mea ngeo whaafitauli. E o foi ai sa mo vai mo me fengale ele manna ai sa mo ele alu ele ano ai sa mo il sambi mo mi ole maisu la mele fa ngai senga fa la ko pisingis maisu asila sila ai sa mo la nga maisu ele nga se fa se me ai tu lo ele nga fa se pa po fa se ko ai per sambi ela ko senga vai fa mai that's mine. It's opportunity. Opportunity. Wow. Pega baba I fangale. Aka ko vai fenga ka fa mai ele akelo opportunity. You get opportunity mai fa fikau. Re fa fikau li ka ko ke mawai o lava noa. Stala mai le tu. Amen. A faila senga semia sole e matua faia e makwala ko ke le longi fa fitauli mai me fa pena ai o lava noa ka kala ko ai le faloloa faia ko ai le pisingisi lava noa e mo senga makwanga lue le me ke me faia fa pena le me mana o mia le tua ya tato take the opportunity hallelujah e lo fa fitauli ma me ti ngata to te alo ai tato te le mau e lava noa, te tala mai o le atua, e te whaia e mea fōu, whao ngai lau soifua walauina, mea alofa mata lenu atu ina mai tato te whao ngai ina. Take the opportunity. Hallelujah. Wane mea o te whunga, wava noa mea fōu, wava noa whaatanga mai me ti ngai le atua. Oi ka whewhe. Hallelujah. Ole aulua le atua ele ingi meti ngai ale atua. Hallelujah. Ai ona wo o mai mea ile amatanga e tena inga mata mai ngai mea o tofa. Wa au mai wo mai tato wo mai tai me lave ina tato ele atua lana upu ele fa alonga la fionga le atua lava noa tato tito e mawai manuia ia mai le atua. Hallelujah. Avanoa o mea fou ile mativa le ai senga luenga tato fo le ngaluenga fela le ngaluenga temine le ngaluenga ngi sangata ele le senga luenga se si fa pe ia walo to le benefit ala te foi benefit wala mo foi se mea ala vanoa le mai fela le ngaluenga ka ke ngofo le lo o ka le tamau inga le atua le au mai le atua lo fa ngaluenga ma fo glory. Hallelujah. I ele atua. Te memea ai whanonoanga. Tātou te whisilingi ai le atua. Manatu anga langa ina oe. Manatu sawa ina. Watu lafua ina oe. Wale talitonu ina au. Wale whaatanga ina. Ai tātou. O tātou o tangata le whātu atua. E tofo ina i tinga. O mai mea tinga ma tofonga. O le ale mea ke whaingoa ia mea. Wa tasili nei mea tā ua e vāvanga lawe ai ai tātou, lawe ai e fo iau. O lo wa ai atu whaafita uli. O le ale ingoa te whaingoa i whaafita uli ma se mea o mai. Mana tua leo Peteru.
Ile taimi sa vali atu ai ma va ai a fatia ai le fo launga al sami al auso. Wa va ai atu mai wangi mai matangi wa so le vasa wa matua fe la auso wa lo ya Yesu. Mai wala tu vai atu tangata sa vali mai sami. E lo Yesu. Haleluya. Mai awe ka fe le ikue. Ki lo ia taimi fa pea. E o mai taftofonga ka ko foi mai le iko ka fonga. Wo mai taftofonga mai fai ngatanga me tinga ke le mafaya. Fa pena le am so na la tau fai ngole taimi taftofonga ma le taimi fa fita uli. E taimi o mai ai me fa pea ia sa uli ngoa ta se fai ngoa ai e la vea ia. Fai ngoa ata vai taftofonga o mea mai le tua. Aka vai ako fa fita uli. Awa e fa pea fa fita uli ai se a wa foi e lave ina e fa e la foi e fa popo ngati ia e tele ai finga tai o ia te au pea over ai o meti nga mea ia e na tele lave ina. Haleluya. O tofonga malona o nga mo minuki ko lima. O tofonga malonga o nga lona o nga na te tofonga na te luluina i tātou oka malosi fa malosia o le ava noa o le amatanga fou e fa mamai na i tātou e fausia to e fausia na i tātou to e fa lelea i tātou e te tupo e tātou manatu fou malangona fou e to e fausia i mafutanga suia tātou a mio o le ava noa wa te tala mai o mea fou o le manuia. Haleluya. Ia na fa pe na va ai tu ia fa mura noa. Haleluya. Tofonga pe o metinga angi le fa la me tupu le fa pe angi o la au umawa le ai se la au ko e kusa fa pe nganga sau tofonga ya te tato lo na malos ai ama vai na fa ma fa ngamia tinga pia masina va wa tupu wa ne fo tupu wa la au fo oka wa vai the swing of fo. Haleluya. Le taua le au ngau tofonga o le tupu manu lele o le aetu. Haleluya. A ola na tau le tupu le aetu. Haleluya. Fa mai fitu futu lona umi ma lona lautele. Aola fo le aso e tama fai le aetu e avela na tama e fa tai lana lele. Na avela le aetu na apau i lunga na apau. Wa ave fa mai le mau lunga na ave e aetu lana tama e fa tai lana lele. E mai tau mai o le tama le aetu e kama i vai e le lope fa fenga pipi a pipi ya koe pa pa penga o matatou testing o tatou e le atua ka ko ke le mai po e le ma se malo si tanga ke le pe fa fen tatou pipi. Haleluya. Ai pe fanga te vai te foi ngale ile me fina ngalo ile atua to fonga fa te inga o le lele aitu ave lo la ile walu ave ona pa o pe fia mai lo lele aitu mau lunga. Haleluya. Lunga ko au wa ke ile kama ya e ko kapungi apa au le aitu o ya la me ko pula lo se fe me ko kama ya e ko ngai lunga la aitu o ka kai ia wa e le ai ko ka de fiola pe fili tato po le pa u kulowa tie of line. O te vai a te la le wai lunga wa pa ui lalo pa kaso lo pe wai ka me fe ka le lo po fe le basta la ka pa ungai kari kulo wa ina fa ya ko mai sikala foi ngai pe wai ka me fe mai foi ya ni fa kala fa pe le kinga oka akelo le mana le lo fole tua kinga le le mama ma le uminga ka kala ni me fa penga ai ke le kai ya ka pa wa ka ai sa ngole mau lunga me ave o tato le tua e fa tai mai ai lau le
Papenga to fonga o te manatu te oti ai ai ke longa e sapwa o le tu nga le maua lunga le mea lo pa lele mai e fa te inga tinga le tu aleluia ia le pe se le ta ua o mea ia tato te lo ai il wa venga ta ila ya tato le tu ya mal mea muli uma taimi fa pe fea ona oli tofunga ina wa tato man malo e fa tu ke le maua oli ngal fia ke maua ina wa tato man malo e tofunga ina ua o iloa haleluya e ai le ola e iloa ai lo wola e fa ai nai lo fa tava ina ua tato malama tupo i manuia o fai tawina o e tangata haleluya fa apeo tanielu haleluya ile tu mau fa afitauli maona tinga pai la unga tolu fa mua o le mea o iai lona sausanga ile i mea uma maona lava po i mea uma lava ua fai e lalo langi ile se mea tu mau matautia e mamae uma mea uma na o folanga le tua tu mau ia tai me fai tato fai unga tu mau i fa afitauli i mea le e tupu ua tato fa'atuatua i ai ua tato fa'atuatua le mativa ua o pipi i le popole ua o fa'atuatua i mai me fa'apena aleluia aua le fa'atuatua i le atua o le atua tumau aua fa'afitauli uma lava e sau e mamae a o le atua e tumau e fa'avai Yesu Amen